Croeso cynnes i chi i roedfa bore yma, mae'n braf iawn. Cael cyfle eto gyda'n gilydd i addoli yr arglwydd. Diolch yn fawr. Fe sy'n arwen ni yn y ddwy oedfa heddi. Mae nifer bant yn pregethu, y Gwydion yn Rysolfen. Fi'n credu bore yma heno, a mae Emyr wedi bwrw'r jackpot mae yn Llambed. So, dyna ni. Ni'n gweddio bydd Duw yn agos atyn nhw, ac admeirion fan hyn hefyd, ac dyn ni wrth i ni wrando ac ymateb i air Duw. Yn ystod yr wythnos, cwrdd-gweddi yma nos Fawrth am 7:45, bore dydd Mercher, paned y sgwrs yn Nia, na bore dydd Gwener, bore coffi yma am 10 o'r gloch. Cofiwch bod y brecwast i'r dynion, bore dydd Sadwrn, am 9 o'r gloch. Fi'n siŵr bydd fwy o fanylion i ddilyn am hynny yn ystod yr wythnos. Ac yna hefyd, ar Mai y 9fed, bwriad yw cynnal cwrdd aelodau fan hyn, bore dydd Sadwrn, prynawn dydd Sadwrn am 3 o'r gloch fydd hynny, ar Mai y 9fed. Mae casgliad y mis yn mynd at waith Scripture Union ar gyfer y mis Ebrill. Fi'n credu mai dyma'r sil ola, fi'n credu bod yna gyfle i roi tuag at hynny. Felly Scripture Union yw casgliad y mis. Na'r cyhoeddiadau, yna ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti am y fraint sydd gyda ni nawr o ddod i thaddoli di. Ni'n diolch i ti bod trwy ysbryd di, bod ti dy roi i thaddoli di. Ac arglwydd yn gweddio, trwy dy nerth a gallu i ni i thaddoli di yn gywir ac yn gymwys, fel wyt ti'n ei heiddi y bore yma. Ie, ac yn wir ar hyd y dydd. A ni'n gweddio y bydden ni yn canu yn ystyrlon, yn gweddio a chalonnau agored, ac yn barod i wrando ac i blygu o dan dy air di. O arglwydd, ni'n diolch i ti bod ti yn Dduw sydd yn dymuno rhoi pethau da i dy blant di. Ni'n gwybod bod ni wedi profi trwy yr arglwydd Iesu Grist a'r maddeiant pechodau sydd i'w gael ynddo fe. O Dduw, ni'n gweddio ti'n golchi ni nawr, a'n glanhau ni, a'n paratoi ni i wneud y gwaith mawr yma o thaddoli di. A ni'n gweddio dros meirion wrth i fe'n harwen ni. Ni'n cofio am Gwydion Rysolfen, am Emyr yn Llambed, ond hefyd ar hyd a lled yn gwlad ni. Ond ni'n gweddio am lwyddiant air di, bod y enw di yn cael ei ogoneddu. Ia, bod ti ar arglwydd Iesu Grist yn cael dy ddyrchafu ym mhob peth. A ni'n gofyn hyn i ogoniant e. Amen. Wel, mae'r emynydd yn gwahodd ni i orfoleddu. A falle bod chi'n gofyn, wel, pa reswm mae'r emynydd yn rhoi ni am orfoleddu a llawenhau. Mae Iesu Grist ein pasg yn fyw. Mae Iesu Grist yn fyw. Codwn ni i ganu'r emyn gyntaf.
Wel, i ni'n troi y bore yma i lyfr olaf y Beibl, llyfr datguddiad. Ac y bore yma i ni am ddarllen y benod gyntaf. A cyn bod ni'n dechrau darllen o'r adnod gyntaf, gai dynnu'ch sylw chi i'r drydedd adnod a dweud wrthoch chi, fyddwch chi'n bobl wynfydedig, yn bobl sy'n mynd i dderbyn bendith. Dim ond wrth darllen. Petai'r bregaeth ddim yn digwydd, petai ni ddim yn canu emyn arall, byddwch chi'n bobl yn mynd gytre yn wynfydedig. Gwyn ei fyd, y sawl sy'n darllen, a'r rhai sy'n gwrando geiriau'r broffwydoliaeth hon. Felly, chi'n barod i gael eich bendithio? Dyma'r datguddiad a roddwyd gan Iesu Grist, fe'i roddwyd iddo ef gan Dduw, mwyn iddo ddangos i'w weision y pethau y mae'n rhaid iddynt ddigwydd ar fyrder. Fe'i gwnaeth yn hysbys trwy anfon ei angel at ei was Ioan. Tystiodd yntau i air Duw ac i dystiolaeth Iesu Grist trwy adrodd y cwbl a welodd. Gwyn ei fyd, y sawl sy'n darllen a'r rhai sy'n gwrando geiriau'r broffwydoliaeth hon ac yn cadw'r hyn sy'n ysgrifenedig ynddi, oherwydd y mae'r amser yn agos. Ioan, at y 7 eglwys yn Asia, gras a thangnefedd i chwi. Oddi wrth yr hwn sydd, a'r hwn oedd, a'r hwn sydd i ddyfod. Ac oddi wrth y 7 ysbryd sydd ger bron a'i orsedd. Ac oddi wrth Iesu Grist, y tyst ffyddlon, y cyntaf anedig oddi wrth y meirw, a llywodraethwr brenhinoedd y ddeiar. I'r hwn sydd yn ein caru ni, a'r anryddhaodd ni ddi wrth ein pechodau a'i waed, ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol, yn offeiriaid i Dduw ei dad, iddo ef, y bo'r gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wele, y mae'n dyfod gyda'r cymylau, a bydd pob llygad yn ei weld, ie, a'r rhai a'i trywanodd, a bydd holl dylwythau'r ddeiar yn galaru o'i blegyd ef. Boed felly, amen. My fi yw'r alpha a'r omega, medd yr arglwydd Dduw, yr hwn sydd, a'r hwn oedd, a'r hwn sydd i ddod, yr holl alluog. A roeddwn i, Ioan eich brawd, sy'n cyfranogi gyda chwi o'r gorthrymder a'r frenhiniaeth a'r dyfalbarhad sydd i ni yn Iesu, ar yr ynys a elwyr Patmos, ar gyfrif gair Duw a thystiolaeth Iesu. A roeddwn yn yr ysbryd ar ddydd yr arglwydd, a chlywais y tu ôl i mi lais uchel, fel sŵn utgorn yn dweud, ysgrifenna mewn llyfr yr hyn a weli, ac anfon ef at y 7 eglwys i Ephesus, i Smyrna, i Pergamus, i Thyatira, Sardis, i Philadelphia ac i Laodicea. Yna troes i weld pa lais oedd yn llefaru wrthyf, ac wedi troi, gwelais 7 gan hwyllbren aur, ac yng nghanol y canwyllbrennau, un fel mab y dyn. A'i wisg yn cyrraedd hyd ei draed, gwregus aur am ei ddwyfron, a roedd ei gwallt ei ben yn wyn fel gwlan cynwyned ar eira, a'i lygaid fel fflam dan, a roedd ei draed fel pres gloiw, fel petai wedi ei buro mewn ffwrnes, a'i lais
fel sŵn llawer o ddyfroedd. Yn ei law dde, yr oedd ganddo 7 seren, ac o'i enau, yr oedd cleddyf, llym, 2 finiog yn dod allan, ac yr oedd ei wyneb yn disgleirio fel yr haul yn ei anterth. Pan welais ef, syrthiais wrth ei draed fel un marw. Gosododd yntau ei law dde arnaf, a dywedodd paid ag ofni. My fi yw'r cyntaf a'r olaf a'r un byw. Bym farw ac wele a rwyf yn fyw byth bythoedd, ac y mae gennyf allweddau, marwolaeth a hedes. Ysgrifenna felly y pethau y welaist, y pethau sydd i fod ar ôl hyn. Dyma ystyr dirgel y 7 seren y welaist ar fy llaw dde, a'r 7 gan hwyllbren aur, angylion y 7 eglwys yw'r 7 seren, a'r 7 eglwys yw'r 7 gan hwyllbren. Wel, chi wedi cael eich bendithio, a diolch i Dduw am bendith darllen ei air. Os daw y plant ymlaen, mae Bedwyr Lewis yn mynd i'ch cyfar chi. Ti'n rhan hapus? Danos. Helo, helo. Croeso. Iawn, beth ydych chi wedi gwneud wythnos hyn? Mynd i ysgol, okay. Beth arall? Chi wedi gwneud unrhyw... Be? Cael sleepover? Oh, cool. Beth arall? Chwarae pêl-droed? Yn clwb pêl-droed neu jyst yn yr ardd? Just chwarae pêl-droed. All together, all life yw chwarae pêl-droed. Unrhyw beth arall? Be ti wedi gwneud, Mols? Ti wedi gwneud unrhyw beth wythnos hyn? Mynd am dro. O, mynd i Newport i Casnewydd. Cool, i wneud beth? Dyna lle ydych chi am dro. Oh, nice. Ti wedi bod yn skateboarder? Do, skateboardio. Chi wedi bod yn brysur iawn wythnos hyn. Cwestiwn nesaf yw, ar ôl i Duw creu y byd, beth nath e? Pwy sy'n cofio? Gorffwys. Gorffwys. Chi wedi bod yn brysur iawn wythnos hyn, fi wedi bod yn brysur iawn wythnos hyn, ond os oedd Duw angen gorffwys, chi'n meddwl bod ni angen gorffwys? Definite. Ni definitely angen gorffwys. A chi'n gwybod, oedd Duw, gan bod e mor glyfar, yn gwybod bod ni angen gorffwys. Sut mae Duw yn helpu ni i gorffwys? Mae wedi rhoi rhywbeth special i ni. Mae wedi dweud wrthyn ni wneud rhywbeth. Darllen y Beibl, siarad efo de. Ie. Chi'n gwybod beth? Mae wedi rhoi dydd Sul i ni. A mae wedi dweud gorffwyswch ar dydd Sul. Iawn? Mae wedi dweud wrthyn ni orffwys. Mae wedi dweud wrthyn ni, chi angen rhoi diwrnod i chi orffwys. Oedd Duw angen gorffwys ar ôl creu'r byd, cos hwnna wedi siŵr o fod gwaith caled iddo fe, ond oedd e angen gorffwys. Os oedd Duw angen gorffwys, ni definitely angen gorffwys. Okay? A mae Duw wedi rhoi dydd Sul i ni orffwys. Ar mae dydd Sul, mae gorffwys yn gallu edrych yn wahanol i pawb. Beth chi'n hoffi wneud i orffwys? Fi yn hoffi mynd i'r gardd a wneud bach o garddio. Mae hwnna'n helpu fi gorffwys. Beth o ti'n mynd i ddweud? Chwarae Nintendo Switch. Digon teg. Fi'n gwybod bydde Emyr, diwrnod o gorffwys i Emyr, yw darllen llyfrau Lord of the Rings. Fi'n caru Lord of the Rings, ond darllen am y diwrnod cyfan, di hwnna ddim yn gorffwys i fi. Be byddwch chi'n neud? Actually, bydde fi'n hoffi mynd am dro efo ffrindiau. Mae hwnna'n eitha relaxing i fi hefyd. Iawn? Mae gorffwys yn gallu edrych yn wahanol iawn. Dyw e ddim yn golygu bod ni just yn meddwl, reit, mae'n dydd Sul, fi'n cael gorffwys, fi'n mynd i aros yn gwely yn y bore, fi'n mynd i codi'n hwyr, fi'n mynd i edrych ar teledu a gorwedd ar y soffa. Mae gorffwys ddim yn golygu bod yn ddiog. Mae'n golygu gorffwys, just relax. A mae'n gallu edrych yn wahanol i ni gyd.
Iawn? A mae dydd Sul yn special i ni orffwys. Iawn? Ni'n gallu cael gorffwys gyda ein brodyr a chwiorydd, gyda teulu Duw. Iawn? Ni'n gallu mwynhau cymdeithas yn yr eglwys. Mae hefyd yn golygu ni'n gallu mwynhau clywed gair Duw. Iawn? Mae Uncle Meirio newydd darllen y Beibl i ni. Okay? A ni'n gallu mwynhau hwnna, cymryd mewn, a mae hwnna'n helpu ni i orffwys. Mae bwyta gyda'n gilydd yn ffordd o orffwys, a ffordd o mwynhau ein cymdeithas ni gyda'n gilydd. Mwynhau gwario amser gyda'n gilydd. Fi'n gwybod chi'n caru pan mae pobl yn dod draw i ti chi gael bwyd, yn dydych chi? Yeah? A dwi ddim wastad yn golygu bod ni'n ista yna a just gorffwys gyda'n gilydd. Ond ni'n gallu gorffwys trwy bod gyda'n gilydd hefyd. Okay? Mae'n bwysig i ni gofio hwnna. Ond, yn fwy pwysig yna gorffwys, ni eisiau mwynhau Duw. Ni eisiau mwynhau beth sydd gyda fe ddweud ni. A ni'n gallu canu i wneud hwnna. Ni'n gallu darllen, ni'n gallu gwrando. A ni'n gallu treulio amser ein hun yn gweddio gyda Duw, fel o ti'n dweud, Dania. Yn gweddio i Dduw, a mae hwnna'n helpu ni i orffwys. Okay? Mae'n bwysig i ni gofio hwnna. So, gai herio chi heddiw, iawn, pan chi'n mynd adre i cael bwyd efo teulu, fi eisiau chi fwynhau hwnna. Iawn? Fi eisiau chi, falle, hyd yn oed, just dweud gweddi bach i Dduw. Yeah, a mae'n bwysig wedyn bod ni trwy hwnna i gyd yn cael relax o'r holl prysurdeb ni'n cael yn yr wythnos. Yeah, achos ni gyd yn brysur efo gwaith a ysgol a sport a pob math o bethau ni'n neud. Na ni weddio'n gyflym a wedyn gewch chi fi nesaf lawr. O Dduw, ni'n diolch bod ti yn gwybod beth sydd angen arno ni a bod ti wedi rhoi diwrnod penodol i ni orffwys ac i ni i ganolbwyntio arno ti. A bod ni'n cael canolbwyntio ac addoli ti, a trwy hwnna bod ni'n cael gorffwys yno ti hefyd. Ni'n gweddio bydde ti'n helpu ni heddiw i orffwys ac i fyfyrio yn bersonol arno ti. A ni'n gweddio bydde ni'n cael mwynhau y dydd hefyd. Amen. Diolch yn fawr, Bedwyr. Wel, ni'n mynd i atgoffa'n hunain wrth ganu yr emyn yma bod ni'n bobl ddyledus iawn. Ni'n ddyledus i lot ac i lawer. Ond dyledwr i ras ydw i fi, medda'r ymunydd, godwn ni i ganu.
Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Ni yn cydnabod yn ddiolchgar o arglwydd ein dyled i ti y bore yma. Ni yn ddyledwyr i dy ras ac ni'n diolch am cael yn atgoffa mai gras cyfamodol yw dy ras di pob amser. A gyda gras mae yna drigaredd, a gyda trigaredd mae yna gariad. A gyda dy gariad di mae tangnefedd a bywyd o arglwydd. I ni'n diolch am y cyfan sydd yn llifo o dy law di tuag atom ni. I ni'n diolch am ddwyrnod arall braf. I ni'n diolch o arglwydd fod y haul a lliwiau y gwanwyn yn yn hatgoffa ni o dy brydferthwch di. Brydferthwch y cread sy'n datgan dy ogoniant di. I ni'n diolch o arglwydd am fwyd ac am ddillad. I ni'n diolch am ei lwydydd, clud o arglwydd. I ni'n diolch am waith yr wythnos. I ni nawr yn diolch am orffwys y Sul. Ac i ni'n gwyddio o arglwydd yn y cyfan i gyd. Byddwn ni'n cydnabod o arglwydd. Mae oddi wrth y ti. Mae'r cyfan yn dod. Dy haelioni di. Dy garedigrwydd di. O arglwydd. I ni'n gwyddio byddwn ni yn ymateb y bore yma i'r cyfan yma fel dy blant. O arglwydd yn gorfoleddu yn wir fod y dydd yma i ni'n gallu atgoffa'n hunain fod yr arglwydd Iesu Grist yn fyw, yn reoli, yn ternasu ac yn gofyn o arglwydd y bydd i bresenoldeb yn plith ni y bore yma. Byddwn ni'n gadael yr oedfa yn gwybod i fod wedi bod yma ac wedi'n bendithio ni gyda'n gilydd, ond yn bendithio ni'n bersonol hefyd. Bendithio pawb sydd gyda ni yn gwrando ar-lein ac o arglwydd yn bendithio dy bobl ym mhob man ac ym mhob lle. I ni wedi enwi mannau y bore yma yn Resolfen a Llambed ac o arglwydd allwn ni fynd ar gerdded trwy'r byd. Mae yna saint y bore yma ac i ni'n gwyddio bydd ni'n bendithio dy eglwys o arglwydd ledled y byd. I ni'n diolch am y weledigaeth fawr o lyfr y datguddiad. Y dydd hwnnw y bydd pob iaith, pob cenedl, pobloedd, ieithoedd yn dod at ei gilydd ac yn dyrchafu enw yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n cael rhyw ragflas o hynny'r bore yma yn yn iaith yn hunain, cael dy ddyrchafu di ac o arglwydd i ofyn am dy agosatrwydd di. I ti'n gwybod amdano ni yn well nag i ni'n nabod yn hunain. Ac i ni'n gwyddio felly lle mae yna faich, lle mae yna drymder, lle mae yna siom, lle mae yna bwysau o arglwydd, meddwl, corff, amgylchiadau o arglwydd y bydd di yn atgoffa ni'r bore yma fod ti'n dal y pwysau i gyd. I ni'n diolch fod ti wedi cymryd y pwys mwyaf, pwys o arglwydd enfawr yn pechod ni, arna ti dy hun yn Iesu Grist. Ac i fod o arglwydd wedi cymryd fel petai cwpan dy felltith di ac yfed y cwpan i'r gwaelod ac o arglwydd cymryd y gosb o'n ni'n ei heiddi yn lle ni ac o arglwydd ein bod ni fel ni wedi canu'r bore yma yn cael cyfrannu o'i gyfiawnder ac o'i fywyd ef. O arglwydd i ni'n gwyddio felly y bydd wedi yn agos atom ni nawr ac yn dyrchafu enw yr arglwydd Iesu Grist yn plith ni. A hynny bendith i ni, ond o arglwydd yn ogoniant ac yn glod i ti. Amen. Wel, llyfr y datguddiad sy'n egluro ac yn dangos yn glir fod Iesu Grist yn cael ei enw fel addfwyn oen, yr oen yng nghanol yr orsedd. Ac mae'r
mynydd wedi cydio yn y darlun yna ac yn atgoffa ni am nefol addfwyn oen ac yn hannog ni fod y clod, y mawl, y parch, y bri i gyd yn cael ei roi i Iesu Grist. Mae yna fwrlwm, mae yna ddisgwyl, mae yna gyffro, ond mae'r golau yn cael ei leihau. Mae'n mynd yn dywyll iawn, ond mae yna lif olau yn dod ar lwyfan, ac mae'r foment fawr yn dod pan bod yr llenni yn agor. Ac mae pawb yn dawel ac yn disgwyl am y datguddiad mawr, am y perfformiad mawr. Dych chi wedi bod mewn theatr, neu mewn tŷ opera, neu mewn cinema, neu mewn neuadd fach bentre, a mae'r cynnwr fyna yn digwydd. Ac mae yna gymeriad yn dod i'r llwyfan, falle bod yna llefarydd, mae yna actorion, mae yna ddrama fawr yn mynd i gymryd lle. Ac weithiau, os ych chi mewn opera, mae yna corws hefyd, mae yna ganu, 9, 10, 4, ac wedyn ni fydd y côr yn bloeddio yr anthem fawr. Wel, dwi yn disgrifio, tymed bach, o beth sydd yn digwydd yn llyfr ola'r Beibl. Os ych chi'n hoffi drama, dyma'r llyfr i fod ynddi. Os ych chi'n hoffi darluniadau a symudiadau y sinema, dyma'r lle i chi weld pethau na welwch chi erioed i tebyg nhw. Os ych chi'n hoffi canu, dyma gôr a dyma anthemau mawr y Beibl. Os ych chi eisiau gweld gornest yn digwydd, wel, mae yna fwy nag un gornest. Mae yna ymladd, mae yna goncro, mae yna un llefarydd mawr yng nghanol y cyfan.
Gofynnodd rhywun I fi di Gwener yn y bore coffi beth fydd y destun di. Wel, yn syml iawn, o lyfr y datguddiad y bore yma a diwn fodlon heno, testun llyfr y datguddiad yw Iesu Grist. Mae'r cyfan am yr Iesu. It's all about Jesus. Mae Iesu Grist yn llanw'r llwyfan. Mae e'n llanw'r nef, ac yn y fan hyn mae e'n llanw'r llawr. Mae popeth pwysig yn digwydd o'i gwmpas, o'i flaen, o'i amgylch, Iesu Grist. A braint Iowan, a'n braint ni gobeithio y bore yma, yw cael gweld Iesu Grist. A mwy nag un emyn Cymraeg a Saesneg yn dweud, dyna gyd sydd angen arno ni. Dyma yn hangen pennaf ni. Cael gweld yr Iesu. Ni'n darllen y bore yma, dymuniad Pant y Celyn, golwg arnat arglwydd. Dyna gyd oedd eisiau. Cael gweld yr arglwydd Iesu Grist. Oedd na gan Jeff Pugh, Caergwrle ar y gitar, Delyth o Fethany Rydaman, a'r geiriau, os caf gweled Iesu, digon fydd I mi. Felly, gadewch I ni eistedd, a gadewch I ni weld, a gadewch I ni glywed am yr arglwydd Iesu y bore yma yng nghwmni Iowan. 3 pheth. Yn gyntaf, cyd-destun y datguddiad a'r weledigaeth. Y cyd-destun. Wedyn ni tamed bach. Mae tragwyddoldeb yr ifyr, ond tamed bach o gynnwys y weledigaeth ac yn olaf cysur y weledigaeth I Iowan ac I ni. Y cyd-destun, wel, I ni yn llyfr ola'r Beibl, dyna'r cyd-destun mawr. Bedwyr yn sôn y bore yma am y creu. Dyw yn creu. Dyw yn dechrau I waith y myd amser. Ond mae llyfr y datguddiad yn dangos I ni siwt fydd Dyw yn dibennu. Siwt fydd Dyw yn dod â'r cyfan, y cwbl oll I ben. Mae'r ymadrodd yn ymddangos, gawson ni fe y bore yma, yr hwn sydd, yr hwn fydd a'r hwn sydd eto I ddod. Mae holl hanes, mae yna arolwg yma o holl hanes y byd fel petai, holl hanes y saint, holl hanes yr eglwys, holl hanes bwriad, pwrpas, cynllun yr arglwydd. A mae datguddiad, ystyr y gair, datguddio, tynnu'r llen yn ôl. Mae'r llen yn agor. Ac I ni'n cael gweld, I ni'n cael clywed. Ac mae nifer o bethau, maen nhw mor ddyrus. Mae yna ddirgelion yma, rhy fawr I meddwl bach dynol. Ond mae'n werth darllen, mae yna fendith, I ni wedi darllen hynny'r bore yma. Mae yna fendith, gwyn a'ch byd, o ddarllen, o gael fel petai yr allwedd I agor drws, y nef I hun, I ni cael gweld yn bell. Fi'n credu bod I wedi dyfynnu o'r blaen, oedd yn bwysig pan o'n i'n neud lefel A, bod ni'n dysgu dyfyniadau o gweithiau gwahanol, ac oedd yn athro ni'n dweud, stwffwch nhw mewn i'r ateb, I ddangos bod chi wedi dysgu rhywbeth. Wel, Ellis Wyn yn gweld yn bell a ryw brynhawn gwaith haf o hir felyn, tesog, cymerais hint I ben un o fynyddoedd Chymru a chydym I sbiendrych. I weld y pell yn agos. A dyma sbiendrych. Dyma beth mae ffydd trwy'r gair yma yn gallu gwneud I ni'r bore yma, gweld y pell yn agos. A pethau mawr yma sydd gan y gair I ddweud. Wel, yn gyntaf y cyd-destun, fel yw'n dweud, y cyd-destun ehangach, ond beth am y cyd-destun llythrenol I Iowan?
Wel, mae Ioan yn dweud wrthon ni I fod e'n profi unigrwydd. Oedd e ar ynys Patmos. Mae yna 7 o eglwysi'n cael ei enwi yn y fan hyn. Mae yna sôn fod Ioan falle'n perthyn I un o'r eglwysi yma, Ephesus efallai. Oedd e methu bod yn y cwrdd. Oedd e methu bod yn y capel y bore ni. Roedd y capel yn bell. Oedd e ffili bod yn ei le. Oedd e ffili bod gyda cyd Gristnogion. Roedd e wedi cael ei ynysu. Ac mae'n dweud wrthon ni yn benodol fod e'n cael ei ynysu ar gyfrif gair Duw a thystiolaeth yr Iesu. Hynny yw, mae yna gyfnod o erledigaeth ar y Cristnogion cynnar. Fe nath Iesu Grist baratoi'r disgyblion am hyn yn do fe. Yn y byd, gorthrymder a gewch. Oedd e ddim yn rwydd I fod yn Gristion yn y cyfnod yma. Roedd na erledigaeth, roedd na gwrthdaro, roedd na ormes, roedd na feichiau, roedd eich bywyd chi weithiau yn yfantol. A dyma'r cyd-destun. Ioan falle yn poeni am yr eglwysi. Beth oedd dyfodol yr eglwysi bach yma yn Asia? Beth am yr arweinyddiaeth? Beth am y trefniadaeth yr eglwys? Beth am tystiolaeth yr eglwys? Beth am weinidogaeth yr eglwys? Beth am yr aelod hwn, yr aelod yna yn yr eglwys? Oedd falle'r cyfan I gyd. Oedd e'n ddydd yr arglwydd. Dydd Sul, dydd o orffwys. A falle oedd Ioan yn cael digon o amser I orffwys ar yr ynys yma, ond oedd I feddwl e ddim yn gorffwys. Oedd I feddwl e yn dwy'n pwys mawr o ofid ac o drallod ac o ing. Dyma'r cefndir. Nawr, dros yr misoedd diwethaf, ni wedi bod yn defnyddio y llyfryn bach yma, Restr Gwylio'r Byd. 50 o wledydd yn y byd, wel I roi yn syml, lle mae'n anodd iawn fod yn Gristion, lle mae'n beryglus I fod yn Gristion, lle mae angef falle, marwolaeth yn eich gwynebu chi, ac unigrwydd erledigaeth ac unigrwydd pethau eraill. Felly, mae'r cyd-destun yma'n bwysig oherwydd mae yna nifer fawr, miloedd o Gristnogion y bore yma yn yr un sefyllfa a Ioan. Oherwydd y gair, oherwydd I tystiolaeth nhw i'r gair, oherwydd I safiad nhw dros y ffydd. Wel, maen nhw hefyd wedi cael ei ynysu, rai wrth eu teuluoedd, rai wrth eu cymunedau a'i cymdeithas, rai, fel dwi'n dweud, wrth eu eglwysi hefyd. Nawr, falle'n bod ni'n bore yma ddim yn yr union sefyllfa yna, ond mae yna elfennau yn does. Mae yna ddioddef cyffredinol, heb sôn am dioddef penodol. Falle bod e'n dioddefaint ni yn y cyffredinol, oherwydd bod ni'n byw mewn byd syrthiedig, byd lle mae yna friw a dolir, byd lle mae unigrwydd yn gallu bod yn wahanol, falle bod chi'n teimlo bod gennych chi rhyw batmos o fywyd weithiau. Dyw pethau ddim fel oedden nhw, mae yna unigrwydd a phob peth. Yn y cyd-destun mawr yna, beth yw ein hangen ni? Wel, roedd Iesu Grist yn gwybod yn union beth oedd angen Ioan. Cael mynd tu hwnt I fyd amser. I cael mynd allan fel petai o'i focs, jyst am eiliad bach. Oedd e ddim yn mynd I newid y sefyllfa. Yn wir, mae yna pethau drychrynllyd yn mynd I ddigwydd i'r eglwys ac I Gristnogion. Mae llyfr y datguddiad yn dweud hynny'n glir. Fydd pethau yn anodd iawn cyn y diwedd. Ond bwriad Iesu Grist yn y fan hyn yw datguddio I hun
i Iowan yn ei gyd-destun penodol ef. Ydych chi'n meddwl fod bwriad, dymuniad Iesu Grist yn wahanol i ni fel eglwys, neu eglwysi yn y mannau ni wedi bod yn gwyddio amdanyn nhw, neu i chi fel unigolyn, beth bynnag yw'ch sefyllfa chi, dymuniad Iesu Grist yw bod chi'n cael ei weld e. I ddymuniad tra oedd e ar y ddeiar oedd cael cymdeithas gyda'i ddisgyblion. I ddisgyblion a fe yn cymuno, yn cymdeithasu, yn treulio amser gyda'i gilydd, fel glywson ni am rai o elfennau y gorffwys. Wrth y bwyd, y bwrdd bwyd, mewn llong, ar fynydd, yn y tŷ yma, yn y tŷ arall, yn fuan iawn ar ôl i atgyfodiad ei ddymuniad oedd dangos ei hun. Cuddio ei hun, ond wedyn dangos ei hun i'r disgyblion ar y ffordd i Emmaus. Mae dymuniad Iesu Grist i ddangos ei hun i ni, diolch byth, yn fwy na'n dymuniad ni weithiau o'i weld e. Ond gadewch i ni bore yma i gydio yn dymuniadau y saint a fi, o am gael ffydd i edrych, o am gael ffydd i weld rhywbeth o'r arglwydd Iesu Grist yn y cyd-destun i ni ynddo'r bore yma. Y peth hyfryd yw fod Iesu Grist yn camu mewn i gyd-destun. Mae e'n camu mewn i sefyllfa Iowan. Yn wir, mae e eto, fel oedd e wedi gwneud mwy nag unwaith, yn ymddarostwng o uchelder. Yn ef ei hun, mae e'n dod i ddyffryn Iowan. Dyffryn felly oedd yn dywyll ac yn anodd. Un o'n hoff lyfrau am blynyddoedd, casgliad o weddiau gan y Puritaniaid, teitl hyfryd i'r llyfr yn Saesneg, The Valley of Vision. Bod y dyffryn yn dywyll, bod y dyffryn yn anodd, bod y dyffryn yn dod â'i phroblemau, mae'r dyffryn yn cael ei oleio. Mae'r dyffryn yn cael ei fywhau oherwydd mae yna weledigaeth. Mae yna weledigaeth o'r arglwydd Iesu Grist yn y cyd-destun hanesyddol, daearyddol hyd yn oed. Ni'n cofio clywed Richard Wurmbrand yn siarad yn y neuadd, wel, dim yn neuadd fawr, beth oedd ar y ffrynt cyn bod cael ei dynnu lawr yn Aberystwyth. Great Hall, neu? Neuadd y Brenin, King's Hall. Ac dath Richard Wurmbrand yna, dwi'n credu mai diwedd y 70au. Ac oedd e'n sôn am y cyfnodau fi oedd e yn y carchar yn Rwmania dros y ffydd. Ac fe ddwedodd e rhywbeth sydd wedi aros gyda fi dros y blynyddoedd, bod e wedi profi mwy o bresenoldeb yr arglwydd yn y carchar nac hyd yn oed yn y pulpit. Yn Saesneg oedd e'n swnio'n dda yn yr ystyr, I was aware of the presence of Jesus more in the prisons of Romania than the pulpit. Oedd e'n dweud bod e ddim wedi profi bendith yn y pulpit, ond yn y carchar, yn y dioddefaint, yn y cyd-destun. Wel, dyna'r cyd-destun. Wedyn ni cynnwys y weledigaeth. Cynnwys y weledigaeth. Wel, allan ni ddweud Iesu Grist, full stop. Iesu Grist yn ei lawnder, Iesu Grist yn ei ogoniant, Iesu Grist yn ei fawredd, Iesu Grist yng ngogoniant, i waith, i berson, i bwrpas. Mae'r cyfan yma, a dyn ni ddim wedi mynd yn bellach na'r benod gyntaf. Ar ôl y benod gyntaf, mae rhaid chi fy mlaen i ddarllen mwy am yr Iesu. Dyna fydd yn cael ei ddatguddio. Oes, mae yna amseroedd. A mae yna ddadle mawr wedi bod yn hanes yr eglwyd am yr amseroedd hynny. 1000 o flynyddoedd. Mae yna ddigwyddiadau mawr yn cael ei sôn amdano yn llyfr at datguddiad. Ond cofiwch yn fwyaf ac yn bennaf, mae am berson Iesu Grist
Felly bod y dyddiad a'r amser a'r lle, pryd fydd hyn yn digwydd a pryd fydd y llall yn digwydd, a beth yw'r cyfnod yma o 1000 flynyddoedd. Iesu Grist, fe yw'r allwedd. Iesu Grist, fe yw'r gwrthrych. Iesu Grist, fe yw cymeriad mawr llwyfan y ddrama yma. Nawr, cyn mynd ymlaen, mae rhaid deall bod ni'n ymwneud yn y fan hyn â math arbennig o lenyddiaeth. Mae math arbennig o lenyddiaeth yn y fan hyn. Mae rhan fwyaf ohono fe'n broffwydoliaeth, ond mae hyd yn oed yn broffwydoliaeth gwahanol. A'r gair mawr yw apocalyps, apocalyptaidd. Mae'n fath arbennig. Felly mae yna ddarluniau. Yn wir, os nag ych chi'n hoff o artist yn tynnu llun, byddwch chi ddim yn hoff iawn o lyfr y datguddiad. Mae yna ddarluniau yma, ac mae yna ddarluniau symbolaidd o'r arglwydd Iesu Grist. Allwch chi weld y synwyr yn gallwch chi, bod person a cleddyf yn dod mas o'i geg, ac wedyn ni gwallt gwyn a'r gwisgoedd yma, ac wedyn ni chi'n mynd ymlaen, mae e'n oen, fyddwn ni'n meddwl am hynny heno, ond mae e hefyd yn llew. Siwr all person fod yn oen ac yn llew? Wel, mae yna rhywbeth y tu hwnt i'r darluniau yma yn symbolaidd, ac mae yna nifer o bethau eraill. Ond yn y fan hyn, gweld a chlywed. Mae hwnna'n bwysig, nid jyst y gweld petai, dim ond y darlun dyn ni, byddwn ni fyna yn meddwl beth yn y byd yw hyn, ond mae yna lais ac mae yna esboniad yn digwydd o berson yr arglwydd Iesu Grist. A megis cyffwrdd, wel, dim hyd yn oed hynny braidd y byddwn ni'r bore yma, cyffwrdd y wyneb y byddwn ni o berson yr arglwydd Iesu Grist. Yr datganiad mawr bod Iesu Grist yn alffa ac yn omega. Mae'n ddechrau ac mae'n ddiwedd. Hwn yw'r person sydd yn dal hanes yn ei law. Dyma awdur hanes, dyma arglwydd hanes, ac mae'r hanes i gyd yn llifo oddi wrtho fe, tuag ato fe. Felly mae'n fawr yn ei berson fel alffa ac fel omega. Yr hwn sydd, yr hwn oedd, a'r hwn sydd i ddod. Mae e'n holl alluog. O'n i'n meddwl mae Duw oedd yn holl alluog. Wel, mab Duw yw hwn. Ac mae mab Duw yn cyfrannu o holl alluogrwydd y tad. Mae'r tad yn holl alluog. Mae'r mab yn holl alluog. Mae e'n holl bresennol. Mae e ym mhob man ac mae ym mhob lle. Mae e'n Grist yn nefoedd, ond yn awr mae'n Grist Patmos. Mae e'n Grist pell ar orsedd nef, ond mae'n Grist agos yma ar y ddaear. Ac mae Ioan yn sôn amdano fe yn y fan hyn. Mae'n troi i weld pa lais oedd yn llefaru. Mae'r Crist yma yn siarad. Mae'r Crist yma yn cyfarch. Mae'r Crist yma yn cyfathrebu. Dyw e ddim yn fyd. Dyw e ddim yn aros yn dawel. Mae e'n dod ac mae'n datguddio. Mae e'n dweud. Mae e'n esbonio i Ioan. I ddweud y gwir, y peth cyntaf mae Ioan yn gweld ydy'r canwyll brennau hardd yma. Fydde'r canhwyll bren yn ei atgoffa fe falle o'r deml. Ac i rai fydd yn darllen, yn wedig yr Iddewon, o'r Tabernacl gynt. Y canhwyll bren, y goleuni yma. Ac mae yna 7 ohonyn nhw. Ac mae Crist yn ei canol nhw. Yn wir, i ni'n clywed fod yna weision, fod yna angylion i'r eglwysi yma. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn dal nhw yn ei law. Crist a'i eglwys. Mewn mannau eraill yn llyfr y datguddiad, fydd yna sôn am y priodfab, ond yw'r priodfab ddim yn ymddangos ar ben ei hun, mae'r briodferch yna.
Lle bynnag mae'r priodferch yn cael mynd hefyd. Yn wir, mwyn dod i mofyn ac i gael ac i ennill y priodferch ddaeth y priodfab. Mae yna briodas fawr yn llyfr y datguddiad. Ond meddyliwch chi wedyn ni am y disgrifiad yma yng nghanol y canhwyllbren 1, a hwn yw'r allwedd, a hwn falle i ni neidio i'r cysur cyn bod ni'n cyrraedd y pwynt cysur, mab y dyn. Mae yna bethau rhyfedd amdano fe, ond mae e'n ddyn. Mae e'n cyfrannu a dyndod Iowan. Mae Iowan yn ddyn ar yr ynys yma, ac mae yna ddyn o'r nef yn dod ato. Dwi'n ffafrio mwy na damcaniaeth. Mae Iowan y Disgybl oedd hwn. Mae yna barn arall ar bwy oedd y Iowan yma. Yn bersonol, rwy'n ffafrio Iowan y Disgybl. Ac felly, meddyliwch y cynnwrf. Oedd wedi gweld ar y ddaear. Oedd wedi clywed i lais e'n galw Iowan a'i frawd ato fe o gwmpas llyn Galilea. Oedd wedi gweld a chlywed ar ben mynydd y dysgu, y mynydd le gawson nhw y bregaeth fawr. Oedd wedi gweld yn y tŷ yma, y tŷ arall. Oedd wedi bod gyda fe yn y cwch a'r storm fawr yn digwydd. O'n nhw wedi weld ar fynydd y gwedd newidiad. O'n nhw wedi weld yn y llys yn cael ei farnu. O'n nhw wedi weld a'i glywed a cofio'r chwys a'r gwaed yng Ngethsemane. O'n nhw wedi weld ar groes, yn y poen, y dolir a'r ing. O'n nhw wedi gweld e'n hardd ar gyfnod yr atgyfodiad. Ac o'n nhw wedi weld mynd yn ôl i'r nef yn yr esgyniad. A Iowan yn meddwl, wel, falle welai byth y fe to yn y byd yma. Ond mi gafodd golwg ar yr arglwydd Iesu Grist. Mab y dyn. Eto, yn pwysleisio bod wedi dod yn isel i fyd dynion. Bod wedi darostwng i hun i fyd dynion. Ac yn dod a'i ddymuniad efo'n hyn yw dangos i hun i Iowan. Wedyn ni y gwallt yn wyn fel glân, cyn wyned ar eira, a'i llygaid fel fflam dan, i draed fel pres gloiw, fel bethau wedi ei biro mewn ffwrnes. Mae'r darluniadau yma o tân, puro, glendid, yn dweud wrthon ni am ogoniant ac am sancteiddrwydd person yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae Iowan yn cael gweld hwnnw. Chi'n cofio Eseia, mynd i fewn i'r deml. Eseia wedi bod mewn a mas o'r deml gymaint o weithiau. Ond y bore hwn, ath mewn i'r deml, a welodd gogoniant. Gogoniant. Sancteiddrwydd. Sanct i'w arglwydd y lluoedd. Mae'r nef yn llawn o dy ogoniant di. Wel, does dim teml yma. Mae Iowan yn Patmos, so mae'n cael gweld gogoniant a phrydferthwch yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, os na rhywbeth gwell gan y byd i gynnig, os na rhywbeth gwell gan adloniant y byd, gan chwaraeon y byd, gan gwyddoniaeth y byd, gan dechnoleg y byd, os na rhywbeth gwell na darlun o berson yr arglwydd Iesu Grist. Wel, yr ateb i ni, siŵr o fod yw, ni ddichon y byd a'i holl y gannau. Beth fodloni fy serchiadau nawr a'i nillwyd ac ehangwyd. Fe dyma'ch dymuniad chi fel disgybl i'r arglwydd Iesu Grist yn eich cyd-destun chi, yn eich sefyllfa chi, boed hwnnw'n boenus, boed hwnnw'n llawen, boed hwnnw yn dywyll. Yr un yw'r dymuniad, nos a dydd, hen ac ifanc, fan hyn a fan draw, cael yn bodloni, ymserchu yn y person yma. Y person yma sydd yn dal y saith seren yn ei law. Felly, gwaith person
Iesu Grist. Ac beth yw perwyl y cynnwys i gyd? Beth yw pwynt? Beth yw pwynt mawr y cynnwys? Wel, i ni wedi cael hwnna ar y dechrau, yndyn ni? Yn y bumed adnod. Yr arglwydd Iesu Grist, y tist ffyddlon, cyntaf anedig oddi wrth y maerw, llywodraethwr brenhinoedd y ddeiar. I le mae hwn i gyd yn arwain? A mae'n bwysig cofio hwn. Mae reit ar y dechrau, mae yna emyn fach. Mae yna rhyw floedd bach, reit ar y dechrau, cyn i ni ddechrau sôn am hyn i gyd, i'r hwn, a'n caron ni. Beth bynnag i'ch chi'n anghofio am Iesu Grist, cofiwch hyn, mae Ioan yn eich dweithio chi'r bore yma. Pwynt ryfeddol y cyfan oedd dangos cariad. I'r hwn, yn yr hen gyfieithad, iddo ef. Nid i ni. Pwynt y gogoniant, pwynt y fendydd, pwynt y gallu. Wel, i ni'n cael yn bendithio, i ni'n cael gweld, i ni'n cael yn digoni. Ond nid yna'r prif bwynt. Beth yw prif bwynt a diben y cyfan i gyd? Wel, i'r hwn a'n carodd ni. Ac yn ryddhawodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed. A'r peth mwyaf ryfeddol yw, i ni'n edrych ar rywun sydd yn edrych fel brenin ac o ffeiriad Duw. Dyma rai o deitlau ac o swyddogaethau yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n frenin, mae'n broffwyd, mae'n arch o ffeiriad. Ond hefyd, a'n gwnaeth ni yn urdd frenhinol yn y ffeiriad i Dduw a'i dad. Mae Ioan fyna yn unigrwydd yr ynys yma, ond mae'n cyfrannu o'r frenhiniaeth. Mae'n cyfrannu o arch o ffeiriadaeth Iesu Grist. Dyw hwnna ddim wedi dod i ben. Yn wir, mae Ioan yn disgrifio hun yn y ffordd yma, dyw e. Mae'n dweud bod e'n cyfrannu gyda chwi o'r gorthrymder, adnod 9, a'r frenhiniaeth. Mae'n perthyn i'r deyrnas. Mae'n un o ddeilied y deyrnas. Teyrnas Dduw sydd wedi gweithio yn ei galon e. Dyw hwnna ddim wedi dod i ben. Mae'n dal yn un o dywysogion. Mi rai ohonoch chi sy'n dywysogesau yr arglwydd. I chi'n royalty, chi'n perthyn i'r gwir deulu brenhinol. Teulu brenhinol yr arglwydd. Ac mae'r cynnwys yma i gyd yn arwen Ioan yn dweud i ddweud yn syml ond yn gryno fan hyn. Iddo ef bod gogoniant a'r gallu byth bythoedd amen. Os na unrhyw ogoniant yn y byd ac yn yr eglwys, yn y nef ac ar y llaw, iddo fe. Nid i ni o arglwydd, nid i ni. Dyma anthem fawr yr eglwys. Iddo fe. Wel, dyma peth o'r cynnwys. Yn olaf, y cysur. Wel, mae'r cysur yn y cynnwys sydd yn y cyd-destun arbennig yma. Ond sylwch ar y manylion. Fe'i welai sef, syrthiais wrth ei draed fel un marw. Mae ryfeddod ac anferthedd y cyfan mae Ioan yn ei weld yn ei lorio fe. Yn ei lorio fe. Gweld mawredd, ryfeddod yr arglwydd Iesu Grist, a mae'n cael ei lorio. Ai dyna le mae Iesu Grist yn gadael e? Nag e. Dyma'r cysur. Mae'r cysur mor specific, ond dyw e. Gosododd yn tai ei law dde arnaf a dywedodd paid ag ofni, a gewn ni ddod at y gweddill. Nawr meddyliwch eto am y manylion, yr un sydd yn dal y saith seren, yr un sydd yn dal tynged eglwys yn ei law, yr un sydd yn lliwio, yr un sydd yn reoli
yr un sydd yn cynnal pob peth, y cread a'r eglwys, a mae'n rhoi law ar ei ysgwydd i chi'n teimlo'r cyffyrddiad. I law ef ar ysgwydd Ioan. Gallai fe byth bod yn fwy agos allan fe. Mae e'n dod yn agos. Mae'r un emynydd yn sôn am tynerwch i gyffyrddiad. Mae'r arglwydd yn fawr ac yn rhyfeddol yn ei berson, ond mae e'n dyner, mae e'n ostyngedig, mae e'n isel, ac fan hyn mae e'n dod at yr isel rai. Ac wrth osod i law arno fe, mewn ffordd mae e'n uniaethu ei hun. Mae rai ohono ni wedi cael yn gosod o'r neilltu i weinidogaeth, ac falle bod ni'n cofio roedfa le gosododd yr heniried a gweinidogion eraill i dwylo arno ni. Ac o'n nhw'n cyfrannu, wrth gwrs, i ni gyda ti. I ni'n dynaillio ti, i ni gyda ti. A fydde un ohono nhw yn gweddio ac yn anghofio y fan a'r lle, le roiodd mab y dyn, brenin nef a deiar, i law ar ei ysgwydd, yn dweud i fi gyda ti. Wyt ti ddim ar ben dy hun. I ni'n dweud weithiau, dim ond fi, na, byth. Os ych chi'n Christian y bore yma, dyw hwnna byth yn wir. Chi a'r arglwydd. Ar yr aelwyd, ar wely ysbyty, ar lan bedd yn anwyliad ni. Wrth y bwrdd bwyd, fe a ni bydd wrth ein bwrdd o frenin nef. Mae e'n addo i bresenoldeb, a mae e'n cyfrannu fel fan hyn. I bresenoldeb. Mae yna gymdeithas yna fan hyn. Mae yna cyfrannu bendith yna fan hyn. Siwr o fod byddai'r llaw ar ei ysgwydd yn rhoi bach o nerth iddo fe. Wel, pob nerth, pob gras sydd yn yr eglwys fawr, fri yn y nef, neu sydd ar y llawr, a'i meddi'n oll, a'i meddi'n un, yno ti dy hun. Dyma'r cyswr y cyffyrddiad. Ond mae yna fwy yn does. Nid jyst cyffyrddiad, ond mae e'n siarad. Mae'n cael clywed y llais. A mae'r llais yn dweud, paid ag ofni. Mae Iesu Grist yn cydnabod, mae yna ofn yn y fan hyn. Mae Iesu Grist yn gwybod bod yna ofn yn y fan hyn. Oedd wedi gweld yr ofn yma ar wyneb Ioan a'i gyd disgyblion. Na chynhyrfer eich calon, na thrallodwch eich calon. Mae wedi dweud pethau mawr wrthyn nhw, ac maen nhw'n cynhyrfu, ac mae yna ofn. Faint o weithiau yn ei weinidogaeth deiarol, mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud wrth y disgyblion, nac ofnwch. Nac ofnwch. Ac wrth gwrs, trwy'r gair yma, mae'n dod ato ni'r bore yma, nac ofnwch. Bedwyr wedi dweithio ni dydd o orffwys, felly heddi, nac ofnwch, mae'n ddisyr. Ond, chi'n edrych ar y dyddiadur, wel, y pwyntiad ysbyty, gweld y doctor eto, hyn, y llall, ofnau, aroliad, yn gwybod beth sydd gyda chi yr wythnos yma, taith, pryder, ofni am nawr, ofni am y dyfodol, ofnau sy'n mynd nôl yn bell iawn. Dim ond un llais, dim ond un person all tawelu'r ofnau. Fe gododd e yng nghanol storm a dweud wrth y tonnau tawel. Down, tawelwch. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod y bore yma trwy i air, i Ioan, yn dweud wrthyn ni, paidiwch ag ofni. A'r rheswm mawr i ni bido ag ofni yw, paidiwch ag ofni, mae fi yw'r cyntaf a'r olaf, yr alfa a'r omega. Chi'n mynd ôl i'r dechrau, a alfa, chi'n mynd i'r diwedd, i fi dros ac yn reoli ac yn gofalu am y dechrau a'r diwedd. Ac wedi meddyliwch chi am yr eithaf, y peth gweitha allai ddigwydd i Ioan, ac oedd e'n mynd i ddigwydd, marwolaeth.
Ac mae Iesu Grist yn dweud, fi wedi concro fyna, fi wedi bod. Fi wedi bod ar groes yn marw, yn dy ledu. Fi wedi bod yn y bedd, gwag, unig, tywyll, damp. Fi wedi concro'r cyfan. Iowan, rwy'n fuddugoliaethus, rwy'n goncwerwr. Cadwch eich llygad ar y concwerwr. Mae'n dweithio i bod yna ras fawr yn Llundain heddi. Croesi'r llinell fydd yn bwysig i bob un ohonyn nhw. Rai o blaen i gilydd. Ydyn ni'n mynd i groesi'r llinell? I ni'n gweld efo hyn y llinell fawr. O fyd amser i dragwyddoldeb. Dim ond yng nghwmni, yng nghymdeithas, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. I ni'n mynd i ganu emyn sydd wedi cael ei gyfieithu i ni, sy'n sôn am cael golwg newydd, cael gweledigaeth ar berson Iesu Grist. Fe ges weledigaeth o'r Iesu.
arglwydd cadw ein llyged yn sownd ar yr arglwydd Iesu Grist. A gad i ni brofi a derbyn o'i ras ein harglwydd Iesu Grist. Gad i ni brofi a theimlo dy gariad di o Dduw y Tad a chymdeithas yr ysbryd glân, yn ôl dy addewid nawr ac am byth. Amen.